Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар, чна башламишзава чи рубрика тухуз «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрика чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, чи лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Алай вахтунда чун атана акъатнава Эминхуьруьз, акъвазнава чун школадин вилик. Чаз къе чаз ийиз кӀанзава съёмкаяр Эминхуьруьн, ЦӀийи Макьарин, Азадугъли хуьрерихъ галай чуьллерин. Гатфар алукьнава, къе югъни хъсан ачух алахьай югъ я. Гьавиляй чаз исятда физ рекьяй тийиз кӀанзава съёмкаяр ийиз. Зи патав къе куьмек гуда чаз кӀвалах кьиле тухун патал Эминхуьруьнви Исмаил стхади. Исмаил стха са кьадар йисара и хуьруьн совхоздин рабочкомдин председателди кӀвалахурди я. Им Гьайбатуллагь стха, Эминхуьруьн хуьре авай Етим Эминан музейдин директор я. Им Зумрудин стха я, и совхоздин, миллионер совхоз тир, совхоздин главный бухгалтерди кӀвалахур са кьадар йисара. И чуьллериз чна съёмкаяр авурла кьулухъ чаз физ кӀанзава Азадугълидиз. Чаз башламишиз кӀанзава фильм акъудиз. И хуьруьн совхоздин директорвиле кӀвалахур са кьадар йисара Ахмедов Жалалдин Сулеймановичакай. Ахмедов Жалалдин Сулейманович чи лезги халкьдин кьегьал хва я. Гьам и Эминхуьре авай, Эминхуьруьн агьалийри адаз гьуьрмет ийизва. И районда авай инсанриз, къунши хуьреризни хъсан чизвайди я. ГьакӀ хьайила гьам рикӀелай кӀандач, ада зегьмет чӀугунвайди халкь патал. Къе чна гьадаз талукьарнавай элкъвей столни тухуда Эминхуьруьн школада. Ша, фидани чун? Фида. Фида чун. Уьмуьр физва акваз-такваз, физва яд хьиз катиз-катиз. Са гаф ава лугьудай заз, тек са уьмуьр тӀимил я чаз. Уьмуьр физва акваз-такваз, физва яд хьиз катиз-катиз. Исмаил стха, чун акъатнавай чка вуч чка я? Чун атанва Великоаламишинский совхоздин фермерри галай участокдиз. И чаз аквазвай чуьллер Аламишин совхоз тешкилдай вахтунда ина КӀварчагърин чилерни авай тир, и Самурский совхоздин Курхуьруьн чилерни. Гьабурун бинедаллаз тешкилайди чи Аламишин совхоз. Исятда чаз аквазвай виликайбур язва совхозди, совхоз хьайи вахтунда эцигай фермаяр я. Гьуьрметлу Ахмедов Жалалдин Сулеймановича гьа вахтунда хъсан типовой современный ферма эцигайди ири малариз. Агъа патал аквазвай помещение эцигнавай тир лапагриз. Гьада вичин девирда совхоз, уьзуьмчивилин совхоз тиртӀани, гьа ихьтин кӀвалахризни фикир гайи кас я. Малар хуьзвай тир совхозди, верчер хуьзвай совхозди, лапагар хуьзвай тир совхозди, чӀижер хуьзвай тир совхозди. Гьа касди гьа совхоздиз гьахьтин гьар жуьредин хилерихъай менфят къачун паталди, халкь желб авун паталди гьахьтин кӀвалахарни авурди. Исятда чаз аквазвайбур гьа вахтунин никӀер, чуьллер гьабур я, ина аваз. Агъа дереда авайбур чаз аквазвайбур язва Курахский райондин литахар тир. Гьабуру хъуьтӀуьн вахтунда чпин мал, лапаг акъудзавайди иниз, гатуз хутахзавайди дагълариз. АтӀана аквазвай фермаяр язва, яргъай аквазвайбур Самурский совхоздин фермаяр тир гьа вахтунда, Курхуьруьн. Исятда ана частныйри чпин лапагар, шейэр ина хъуьтӀуьн вахтунда ина хуьзва, гатуз дагълариз акъудзава. И дереда виниз фейила, ятагъар авайди Кьурагь райондин, точно? Гьабур хипер, малар хкизва хъуьтӀуьз, иниз, ина хуьзва. Эхь, эхь, гьакӀ авайди. Ахпа и майдин вацра хтаз дадиз, туш? ГьакӀ авайди. АтӀана яд аватӀа, атӀа, исятда атӀа Курхуьруьн тагъарлаш ин хъвадай яд авайди яни? Ана хъвадай яд авай туш, гьана атӀуз къанав авайди я. Гьана виниз гьа фермадилай агъуз гьа чкаяр люцерна цанвай тир, Самурский совхоз авай вахтунда, гьана атӀуз поливной яд гудай, чуьлериз яд гудайди. А булахар акӀ шейэр авай туш, булах авазва, агъа ина авайди я, агъа и чаз аквазвай там квай чкадал, гьа булах гилан авайди я, гьа ина и патара авай булах гьа гьам я. Агъа патахъ авазва Чар булах лугьудай са булахни ава, агъа Курахский райондин ятахар авай чкадал. Мад и чуьлда ахьтин булахар авай туш. И чаз аквазвай и чуьллера совхоздин ципицӀ багълар авай тир, туширни? ЦипицӀ багълар авай тир, михьиз аквазвай кьуьчӀуьгар вири гьабур тир, основной ципицӀ багълар тир кутунвайди. Ну, исятда квез акваз, гьуьрметлу юлдашар, са пай чилер инсанри къачунва, яни иесивалзава. Хсуси. Амай чкаяр гьакӀа варанзара хьана, хъана мал. Авазва. Маларни кӀанзавачни, гьабурузни чкаяр кӀанзава, пастбищаяр. Ну, гьа и чкаярни чилиз иеси кӀанзавач, са мус ятӀани ибур кардик кутадайди, менфятди ийида къачудайди. Чил гьа гадардай шей туш хьи. Совхоз, чӀехи совхоз тир квен? Миллионер совхоз хьанвайди. Миллионер, миллионер, гьа девирдин миллион манат пул, им еке пул тир. Вири жуьредин социальный вопросар, вири решать жезвай тир гьа вахтунда. Гьахьтин совхоз авай тир ина. Гьайиф. Чун акъвазнавай чка гьи чка я? Исятда чун акъвазнавай чка язва, яргъал йисара Аламши совхозда главный бухгалтер авур Саидов Зумрудина участок я. Ина адаз авазва арендадин участок, жуьмяни санва ада, емиш-къелемарни санва, инал вижевай вирни авунва, балугъар ахъайнава гьаниз. Хъсан. Куьне багъишламиша, Зумрудин, и школа ни тӀварцӀихъ галайди я? Школа галайди чи Эминхуьруьн школа, идан рагьметлу стха Абдул Саидован тӀварцӀихъ галайди я. Гьам тир Афгъанистандин иштиракчи, гьана гьам телеф хьана, гьадан гьуьрметдай тӀвар ганвайди чи. Гьадаз орден ганвайди я афганский дяведа? Гьи орден тир? Красный звезда. Красный звезда орден ганвайди я. Им гьадан стха я. Стха я. Хъсан. Рагьмет хьурай вичиз. Рагьметар гурай. И касди вичи эцигнава инал вижевай кьве гьавайрин ихьтин дарамат. Вуч ихьтин яр-дустунал, мукьва-кьилидал рикӀ алай кас я, вичи зегьметни чӀугваз кӀандай кас я. Гьамишала ина адаз гьамишалди мугьманарни авайди я, къуй вичиз гьамиша гьахьтин шадвилер акурай, и ял ядай ксариз вижевай чка я, гьи вахтунда кӀантӀани ша, хъсан вирни авунва, балугъар ахъайна, хъсан чка ава, хъсан чуьхуьнагар ийидай чкаярни ава, гьакӀ хьайила вичин чан сагърай, вичи ихьтин шартӀар тешкилнавай гадайриз. Са кьве гаф зани лугьуз кӀанзава. Идаз фазенда лугьуз вучиз ятӀа. Ибур аренда чил лугьуз ятӀани, чна атӀа кинойрикай къайда идаз фазенда лугьузва. Са вахтара ина авай тир еке хатурутрин багълар авай тир. АтӀана агъуз рехъ авайвал фидай вахтунда гьана хатурутрин, кьве патан хатурутрар авай чка тир, гила хуьре амач. За атӀа Сургутра кӀвалахдай вахтунда за лагьана, хъфена за гьа тарар хтан хъилан. За са 40, 50 хатурутар цана ина. Хатурутар. Вири заз лугьузва, Яда, на хатуртар гьиз ийида. Яда, чуьлда авай нуькӀвер тӀуьрай чпиз. Обязательно гила гьана еке хайирар къачуз туш. Атана жуваз ял ядай чка я, эхь, са кепек хайирни жезва. КӀандай хьи атана няни дам ийизва, эхь, са тӀимил кьван техника амачиз четин жезватӀани, ну, квез аквазва ингье арадиз атанва лап хъсан, и зи фазенда за чиз, и Дагъустан рекье за жезвай емиш гьи тар хьайитӀани зен авазва. И атӀана лап барбарисар авани Ахцегьай хканвайбур я, Кьурагьай хканвай тарар ава, масанай хканвайбур. Ин вири жуьре. Чи кьулухъ галай тар миндалдин тар я. АтӀа патал Израильда къвезвай тар я, унаби лугьузвай ава гьа тарар. Гьар ксанвай за, ида ихьтин, им коммерческий проект туш, им атана жуваз ял паталди, жуваз кьуьзуь хьайи вахтунда ам дан. ГьакӀ за ина кӀвал гъана, кӀвал эцигза, атӀана 800 почти километрдай за ина экв гъанва. Къведач лугьузва, экв гъана инал вири хъсанзава, Аллагьдиз шукур хьуй. Чухсагъул, чухсагъул. Вирида гьакӀ кӀан кӀан, чил къачурла зегьмет чӀугуна кӀанда, ихьтин ял ядай шартӀар кьуна кӀанда. Ада вичизни хъсан я, та зун вахтундазни хъсан я чка ял ийиз. ЧӀуру машмаш тарар ава цӀана, чумал тарар ава. ЧӀуру машмашарни чандиз пипи тарар ава, гайи тарар ава, гъулци тарар ава, гьар кай ава вири, ёлкаяр ава. Ботанический сад. Ботанический сад я. Гьуьрметлу юлдашар, заз исятда чухсагъул лугьуз кӀанзава и Билиждин кардик квай телекомпания Юждаг, ахпа Кьасумхуьрел алай эксклюзив лугьудай телекомпания, Билиждин телекомпаниядин чӀехиди Вагиф Гаджиев я, эксклюзивдин компаниядин чӀехиди Мурад стха я, Лидер ТВ-дин Мегьамед стха я. Гьабуру чна акъудзавай и фильмар гьабуру чпи эфира къалуриз чи лезги халкьдал агакьарзава. Еке куьмек гуз чаз и патриотический воспитаниедин кӀвалах тухун патал лезги жегьилрин арада. Чухсагъул квез, чан сагъ хьуй, квехъ агалкьунар хьурай, гьуьрметлу юлдашар. Исятда чун алай чка язва Аламишедин бывший совхоз, Аламишинский совхоз территорияда кацай булахар алай чка. Совхоздин девирда и чка хъсандиз туькӀуьрнавай тир, элкъвена сеткаяр яна, мал-къарадикай гатӀум жедайвал, иниз къвез кӀвалахзавай халкьди, жемятди ял ядай чкадиз элкъвенвай хъсан чка тир. Амма гьайиф хьи, гила алай вахтунда са тӀимил кьван ам я гъилелай вегьенвай чкаяр. Но основной и еридин бинел ихьтинди я. Бинедилай инал ТӀварцӀи дередин поселение алайди я. А поселениедихъ галаз сад хьиз, са тӀимил кьван вини патал чун килигна хьуй, гьанал МискӀиндин чкӀанвай идарадин хуьрдакарнал ава мискӀин. Значит, мискӀин алай чкадал жемятарни яшамиш хьана. Бине кутунвайбур гьабур. Инал хъсандиз кругом емишдин тарар алай тир, чуьхвер тарар, ихьтин хитрутдин тарар, маса емишар авай тарар авай тир. И чка элкъвена михьиз, михьна хъсан, хал ядайвал, ял ядайвал хъсан туькӀуьрнавай чка тир. Ну, гила алай вахтунда квез аквадай гьалда авазва, ну, къваз всё равно жемятди къвез ял яз чпиз, хъсан къайи яд я, ихьтин михьият къачуз, ял ядай чкадиз атана. А патав гвай чкадал, а патарал квез акуна хъсандиз, анал ацукьдай скамейкаяр, столни туькӀуьрна, гьанал инсанри чуьхуьдай кӀатӀриярни, и кьилелай гъвечӀи къведай турбаярни кутуна туькӀуьрнава. Им халкьдин вичин менфят къачун патал, ял юн патал авунвай кӀвалах я. Патарилай хтай гадаярни чи кӀвалахзавайбур хтайла, обязательно инал къвез са кьил чӀавуз хъийизвайбур. За лугьун, и булахдикай инал килигизва, булахдиз аквазва чаз, мун дугъриданни Гьайбатуллагь стхади лагьайвал, и булах лап фадлай авай булах я, и ахуни лугьузва ваз, инал туькӀуьрнава, лацрик туькӀуьрнава, гьа ксари туькӀуьрай ксари. Еке къванцел жавадиз, къванцикай лац авуна, гьа девирдин ракьарин, ахьтин маса шейэрин абур авай тушир, къванцикай лац авуна ихьтин лучек тир булах туькӀуьрнава вири жуьредин. Жи тӀалабун язва инсанривай, ял яз къвезвайбур, жегьилар, кьуьзуьбур, гьибур хьайитӀани, тӀалабун я, и чкайрал атай вахтунда, гьуьрметлу юлдашар, куьне инал амукьзавай мусор тир, кулек тир, бутылка тир, маса шей тир кӀватӀна, твахна хуьре, трактор къвез вацра кьуд сеферда вацрал, гьана са мусордиз гадрун. Вучиз лагьайтӀа и тӀебиат хуьн чи виридан везифа я. Чаз гьа девирдилай инал лагьайвал, икьван тарар, шейэр цана, и чкаяр, хуьр инсанри садани тухванвай са шейни авай туш. ГьакӀ вахтунда и михьивилин патахъай ина фикир гун лазим я. Намус-виждан рахиз герек михьи жен, яшайишдин мурад-метлеб экуь жен. Яшар хьана, куьзуь хьана рехи жен, хьайилари регьмет къачун бахт я ман. РикӀел герек манийралди кьуьлера, зи яхатда цавай чилел куьлера. Юлдашар, чун атана акъатна ЦӀийи Макьарин вилин патав. Исмаил дах, ахъай кьве ихтилат, вилик вуч, вуч. Исятда, юлдашар, чун акъвазнавай чка язва ЦӀийи Макьарин мулк. Чаз чи аквазвай вир, идаз лугьуди вирида ЦӀийи Макьар вир лугьузвайди я. Мукьва-мукьвал инсанар, гадаяр, жегьилар, яшлубур къвезвайди я. Хъсан балугъар, шейэр кьаз гьанра ял ядай чка я, и вирни арадал атанвайди вуч тӀебиатдин куьмекдалди. ГьакӀ вахтунда и фадлай авай вир я. Са тӀимил кьван авайдалай размерар гъвечӀи хьанватӀани, ну, аранда авай ахьтин тӀебиатдин гуьрчег чкайрикай са чка язва. Атана хъсандиз ял ядай юлдашрик атана ял яз жезвайди я, гьи патахъ хьайитӀани. Чи тӀалабун я инсанривай, жегьилривай и чкаяр авай, жув яшамиш жезвай мулкуна, территорияда и чкаяр хуьн, гьанал къайда хьун. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун гьахьтинди я, атай вахтунда ял ядайла чпи лазим къайдада чеб тухун. И мусор кӀватӀна хутахна кӀанзава ман. Гьелбетда. Ина балугъарни авайди я? Балугъарни авайди я. Балугъар кьаз къвен ийизвайди инсанар. Къвезвайди гьамиша алайди я, абур луьтквеяр гвайбурни ава, гьар жуьредин чпиз авай инструментар. ГьакӀни кӀерерал кьазвайбур ава. Чпин вахтунда атана чуьхуьнигар ийизвайбурни авайди я. Чун гъвечӀи вахтунда чуьхуьз къвезвай тир иниз. За исятда куь хуьребурни къвезвай тир иниз, тир? Къвезвайди вири ина авайди. Эминхуьруьнбур, Макьарабур, масанайни къвезвайди. Гьамиша авайди. азадлугъдин территориядиз. Чун акъвазнава Самур кьиле акъвазнава. АтӀана аквазвайди муьгъ железнодорожный жукьун рехъ, Бакудиз фидай рехъ я. АтӀана и вацӀун а патал башламишзава, и Самурский там. А патал са къай ихтилат вуч? Исятда ихтилат авур Самур вацӀ чи Дагъустанда язва, и вичин гуьзлуьвилиз килигайла пуд лагьай вацӀ. Значит, чи лезги чилерилай къвезвай вацӀ я. Вичин бине башламишзава Азербайжанда, Рутульский районда, дальше хьана башламишзава. И патахъ къвезвай яд къвезва Самур патаз, а патахъди дагъдилай алатнавай яд физва Сувакдиз. Квез аквазвай муьгъ, им основной ракьун рехъ эцигай вахтунда, Бакудиз тухузвай, гьа вахтунда эцигнавай муьгъ. Исятда малум тирвал, вири аркаяр, чарх чӀунвай муьгъ, квез аквазва са шумуд арка ала, чаз аквазва ина 19 арка аквазва. Ну, анлай анихъдини аркаяр мад ава. Им советрин девирда къведалди эцигнавай ихьтин имарат я. Основной грузопоток пассажиррин физвай тир ина Азербайжан патаз, Армениядиз, Грузиядиз физвай, тухузвай тир, ну, гила алай вахтунда тӀимил кьван движение тӀимил хьанва, но авазва электричкаяр къвезва Махачкъаладай и Самур посёлокдиз кьван. И яд, Самур вацӀун яд, лезги чилерин са шумуд районди ишлемишзава, месела, вини кьилелай башламишна Рутульский район, Докузпаринский район, Ахтынский район, Каракентский район, и чи Сулейман-Стальский район, Дербентский район, и вири районри и цикай менфят къачуна, еке бегьерлу багълар кутазва, никӀериз гузва, ихьтин менфят къачузва. Гележегдани и цихъ еке мава, ина еке авазва къарасуяр, и къарасурилай яд къачуна тухванва, Дербент хъвадай яд основной ина тухванва. И патарив гвай хуьрерини чпин къарасуяр яна, основной хъвадай яд и цин яд ишлемишзава. Мадни адалайни савай я, гила алай вахтунда, эхиримжи вахтара гьахьтин адетар кутунва, язва къуюяр вацӀун къерера, къуюрай кьуна ихьтин михьи ятар хъваз гьахьтин кӀвалахар ава. Исмаил дах. За ина гьелбет фад лагьайвал, дугъриданни и Самур вацӀ чи лезги халкьдин абур я. Ина сабурлудай, гакъунлай, бязибуру Самбур вацӀ лугьузвайди я. Дугъриданни гьахьтин чӀехи вацӀарикай са вацӀ я, пул гагьай чкадал алай Дагъустанда вацӀарикай. И вацӀукай самбар хийир ава чи лезги миллетар яшамишзавай. Гьа патавай, Азербайжан патавай лезги халкьдини, и чи Дагъустанда лезги халкьдини и вацӀукай еке гьуьрмет ава. Гьадахъ галаз сад хьиз и вацӀу тӀебиатдин гуьрчегвал, тӀебиат ачух хьуник еке пай кутазва. И вацӀ физвайвалди кьве патани хъсан тамар ава, кьве патани хъсан никӀер ава. И вацӀу гьахьтин таъсир ийизва инавай гьавадизни, инава яшамиш жезвай инсанрин уьмуьрдизни, здоровьедиз еке куьмек гузвайди вацӀу. ГьакӀ и вахтунда и вацӀ чи лезги халкьдин хвена кӀанзавай вацӀарикай я, има гатфар алукьай вахтунда хъсан гужлуни жезва, исятда чаз аквазвай вахтунда вацӀа яд тӀимил ава, вучиз лагьайтӀа гьайбатуллай стхади лагьайвал, самбар ятар къачузва къаналриз, ишлемишзава, Дербент шегьер галай патахъ физва, гьакӀ хьайила и вацӀукай чаз еке куьмек. Им са хел я, иштяди, им са хел я. Са хел Самурда пата. И Самурдин вацӀун къере авазва ихьтин реликтовый там. Гьахьтин уникальный там. Ина и тама авазва гьар жуьредин емишар, гьар жуьредин гьайванар яшамиш жезва, гьар жуьредин тарар ава. Им лап ихьтин лиановый ихьтин тарар ава. Ина и там чи гьукуматдини хуьзва, халкьдини хуьзва, самбар менфят къачузва. Им язва уникальный самурский заповедник. Уникальный язва чка. Яни кӀанзава гележегдал чал чи чӀехи алатай несил гьикӀ агакьарнатӀа, чи буржуни гьам къвезвай несилдал, гьам хвена михьивилелди къайдадик кваз хвена, къвезвай несилдал агакьарна. Зубрудин стха, ваз гьикӀ кваз и чка? Лап иер, атӀа Азербайжандин архивдал лугьуз, Музаффер Меликмамедова кхьенва чи ктабда, лезги тӀварар ктабда кхьенва, виридалай берекатлу чилер я Самур вацӀун кьве пад. Гьамиша викӀегь жезвалда, викӀегь тир лезги халкь. Гьам гьакӀ кхьенва. ГьакӀна чи дамах я чи Самур вацӀ. Сагърай куьн.